Masih adanya genangan banyu di sekitar pembangunan drainase, khususnya di kawasan sisi kiri, di kawasan Jalan Pasar Sudimampir, Banjarmasin, setelah pembangunan drainase wan trotoar selesai dilakukan akibat tingginya pasang banyu Sungai Martapura nang terjadi dalam beberapa hari ini. Kepala Dinas PUPR Banjarmasin pun mamadahakan, bila timbulnya genangan banyu di sisi drainase tersebut merupakan hal nang biasa, dikarenakan hingga wayah ini proses pengerjaan trotoar wan pembenahan drainase masih berjalan. Masih adanya genangan banyu di sekitar pembangunan drainase, khususnya di kawasan sisi kiri di kawasan Jalan Pasar Sudimampir, Banjarmasin, setelah pembangunan drainase wan trotoar selesai dilakukan akibat tingginya pasang banyu Sungai Martapura nang terjadi dalam beberapa hari ini. Timbulnya genangan banyu di sisi drainase tersebut merupakan hal nang biasa dikarenakan hingga wayah ini proses pengerjaan trotoar wan pembenahan drainase masih berjalan. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah takuni Prima TV baisukan Selasa, 19 November 2024. Genangan banyu ini, ujar Suri Sudarmadia, akibat adanya luapan dari dalam drainase nang sedang dilakukan pembersihan dari ratik-ratik nang menyumbat aliran banyu di drainase tersebut. Terkait drainase Pasar Sudimampir saat itu seperti apa mungkin? Baik, itu kan masih masa pelaksanaan. Jadi memang itu dijaga agar sampah kada masuk melalui lubang yang untuk drainasenya itu. Nah, ini kan untuk menjaga nih, tapi sementara nanti kalau sudah semua finishing itu pasti dibersihkan. Oke. Namanya drainase kan harus bisa mengalirkan. Berarti di jadi pemeliharaan mohon dulu. Mohon apa, Pengertiannya pada masyarakat Iya, pada masyarakat. Berarti masih pemeliharaan, Ibu, untuk Masih pelaksanaan. Masih pelaksanaan. Oh, oke, oke, oke. Masih masa pelaksanaan. Jadi pasti ada yang belum sempurna. Suri Sudarmadia meminta warga bisa lebih memahami terkait timbulnya genangan banyu nang berasal dari drainase karena proses pengerjaan drainase masih dilakukan.